Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Mami, pangit ti laptop ko. Gumatang kay ti sabali. Mabalin pa ang ti laptop mo. Kan maysa, awan pa igatang ko. Gumatang ka, inton agsweldo ka, mami. Agbayad ak pa iti upa ti apartment. Kastamo ti silaw kan danom. Apay ngamin ni daddy. Di nakakadin ikikan iti kwarta, mami. May samot da nga inutil. Di natan malagip, manipod na am na ti babae na. Napintas ka mat, mami. No addamat mangaram kan kaalakay abak nang. Makirelasyon ka. Tapno addamang tad iti kwarta kadata. Mayat sa day taasingasin mo Ngam, ay-ayat at pailaang mat ni daddy. Ay na, mami. Agsinubyan kayon to no makalagip nga agsubli. Agkape ka pa'y, sir. Intimplaan ka, takaasi ka mat. Agyaman na akbitina. Ay na. Nagmayaten no kasto yung adda para timpla iti kape. Numabalin na kumati agaplay a para timpla iti kape. Inaramid ko, sir. No kayat mo lakit di ti para timpla nga awan sweldo na? Mabalin? Saan ka di nga asawa laang ti para timpla nga awan sweldo na, sir? Saan ka di nga adda asawam? Idi, sir. Ngam nabayagan ang nagsina kami. No kabailan nak nga insukat. Kabailak mat nga isukat. No adalakat, kaskan ka nasingpat, sir. Nasingpat ka kadi iti ubing, bitina. Ay na, sir. Siyak siguro ti kasingpatan no maipapan iti ubing. Wow! Nagpintas day ti baro abasit a shoulder bag. Kan coin purse, mami. Napintas ka di talaga, ana? Wan, mami, kayat ko. Saan aparakan ka dayta? Adda pangisagutak. Asino ti pangisagutam? Apay asaan asya? Napatpatag ka di day je a tao, ngam siya. Saan ka di akayat mo ang makirelasyonak iti may sa abak nang? Wala, tapno adda nga rod mang tag iti kwarta akasapulan ta. Masapul nga rod nga ipakitak, anasing petak unay iti anak ti boss ko. Tapno agtalak kanyak ti amana, kat arman nak. Isagot ko dayto iti anak na. Maawata kun ti kayat mo ang mapasamak, mami. Sige, lalaingam tapno agbaligi ka. Aramidam ti amin, tapno arman na katibos mo. Iha, kayat mo ka di nga adda awagam amama, sakbay amapanak iti abroad. Saan ka di mabayag pa iti papan mo iti abroad, papa? Wen, ngem kayat ko nga adda nasingpat nga agbalin amamam into nagabrodak. Addan kasukat day di mama, papa? No masigurado klakit di anasingpat. Tapno natal na ti panunot ko no agin na dayota. Talaga ka di nga ibaundakan iti abroad, papa? Uniha. Siyak ngamin tinapili amapan iti abroad. Manihar ko kano ti may sa azo. Mabalin ka di nga umayak tumat ijay, papa? Uniha. Talaga nga alaan kanto ijay. Nga masapul nga umunaak, sakbay nga alaan ka. Hello, iha. Nakaawag ka mat. Adda ka di masapul mo. Papa, mabalin ka di nga umayak dito opisina? Awan ngamin klase mi. Umay kalata awan unay ti adung aramidak ita. Nalpas ko aminan. O sige nga rod, papa. Umayak dita, itamat laang. Urayan ka, iha. Kalpasan na. Intag pasyar ije parke. Agpaiso, papa? Nabayagan adita nagpasyar. Agsipud ta kanayon nakama kumikom, iha. Angam ita. Agbayad akon. Intan to iti paborito ka papanan, ha? Wen, iti parke ken ice cream house. Amok ti kay ayom, isu amapantay jay. Talagamat ni papa ka. Amo na lagta ti kay ayo.
Siyempre himot iha. Ijay ngamin ti kanayon yu apapanan, iti day di mamam. Jay samot anak mo ti imawag, sir. Wen, bitina. Nabayagasaan ko nga impasyar. Isu hamapan kami man matagpasyar. Nalpas ko mo ti trabaho, sir. Mabalin ka di ti sumurot nga agpasyar? Adakan ka dayta. Mayat matkit di. Tapno maamamum analaing ti anak ko. Nakitkita kon ti anak mo, sir. Saan kami laang ang nagsasao? Manmano ngamin nga umay di ti opisina. Katita, agin na sidag kayon. No agkukuyog tayo amapan agpasyar. Adoy ti parakan ka, sir. Adoy matiparakan ka, iha. Thank you, ma'am. Mabalin ka di tita Laptan, tiyawag mo kanyak, balasang ko. Tita? Papa, mabalin ka di? Ni, addakan ka dayta, iha. Apay asyak ti pagdamagam. Gaputa na singpot ka nga ubing, ada isagot ko kan ka. Adla isagot mo kanyak, tita? Wan iha, bag kan coin purse. Kita no kayat mo. Wow! Nagpintas, tita. Kayat ko. Agyaman no kayat mo. Adan to pa itag ko kan ka. Apay ngay, ruamam samot ng ti anak ko, bitina. Pakaragsakak ti mangitad iti sagot, iti napintas akas ka ni Angel, sir. Sigamat deta masabat ko, bitina. Nagpintas ka ba lang? Itamat pa'y nga agpakita ka. Anya asuli ti lubong tinaglamlam mangam? Oy, sana kaglamlamang. Iswa ka na yung ka makita. Apay nga rod adi ka mangted iti abasto di anak mo? Mangtedak to no bumaknangak. Ang gamita, sanak ba baknang? Naman pa metod ko. Kanayon ko makita nga ag-date kayo iti balo a boss mo. Anya ko man ag-date kami. At damot kan sa bali akadandan nam. Bitina, kasto iti balakad ko kan ka. Lalay ngam ti manggargari iti day abalo. Dandani ka no mapa ni abroad. Kanayon na kanto apawitan iti kwarta. Apay nga ibagam day ta kanya? Siyempre. Ayayatan ka pailaeng, bitina. Si ka pailaeng ti kapintasan iti imatang ko. Tapno amom. Nay, igam mo matibag ni Angel. Ayan na ka di, Prince. Napanijay CR, manang. Nagsapa kamat nga umay mangsukon ka ni Angel, manang. Hey, ada nga min napanak itay. Nagdiritsuak, tagurayak dito'y iskol tapno ada kadwa na nga agawid. Kasta ka di, manang. Umayak mat iji balayo. Tay nakbuludan ti libro ni Angel. Kat umay kalat na Imbaglakit ni tada ka kanayo na kadkadwa na no jak makaumay. Agpadamat ngamin ti pagawidan mi, manang. Malabsak ti balayo. Malagip ko pa dya pa nang ikaluyam kan kwa na kadagiti manglo ko akadalan yu idi nga ubeng. Siyempre, gayem ko ni Angel. Nasingpet, kansa na matagtagari. Iswa ka namin dalukwan. Kat si kamay, tikas la gwardyana. Iha, kayat mo ka di nga agyan dati tambitina, kanti anak na dito'y balay. Ay, Papa, mapan ka ka din iti abroad? Kasta ti imbaga ti akin ko iti zoo apapanak iti abroad. Sa bagay, nasingpat matkit din ni tita. Uniha, tapno adda kadwayo kan ni Tina dito'y balay. Basta umayak tumot iti papanam Papa. Ikarik, iha. Umuna aklaeng. Intun mabalinin na sumurot ka. Alaan kayo kan ni Titang Bitina. Makitak tumot dagit agdudo mga ayop iti zoo nga imatunam, Papa. Ad-adu kanuti klase ti animal ijay ngam dito'y. Kayat ko makitan to amin ida, Papa. Di kagdanag, iha. Dumteng tuday ta.
Bitina, umay kayo iti anak mo iti balay. Agkasarta ko man, nagkasar kayo gayam iti mo ng asawam. Agtrabaho ak kadipay, no agyan kami iti balay yun, love. Addakan ka dayta, no agtrabaho ka wano saan. Agpawitak tulangan iti aramatan nyo. Ay na, jak nagkamali anak relasyon kan ka. Inton ada kami iti balay mo, aramidag ti amin ang mga sikaso iti anak mo ani Angel. Agyaman ak unay, Bitina. Natal na ti panunot ko nga agabrod. Taadda ka ang mga sikaso iti anak ko. Di ka agdanag, love. Saan ko abaybayan ni Angel? Agyaman ak unay. Sikat ti pangitalkak iti anak ko. Agyaman akmat iti panagtalag mo. Awan pagdanagam. Nakitak ngamin ti panangdungom kenkwana. Manipud adda relasyon ta. Ket di ka agdanag. Kanayon kanto apawitan, love. Good morning, sir. Siya ni Fe, secretary dito ay. Si kakad ni Sir Armando Solis? Siyak nga rod. Awan ka din ni Mr. Cruz. Rumbang nga iso ti madanon ko dito eh. Dayta ti instruction da kanya ka. Sorry, sir. Ada itay ngam intaray da iti ospital. Kapilitan na siya tinanguray kan ka. Imbilin na, sakbay nga intaray da iti ospital, sir. Kasta ka di. I'm sorry for him. Umunod kan, sir. Isurok ti opisina mi iti unag. Thank you, Mrs. Miss, sir. Single ak pailaan. I'm sorry. Ang imposible ngamin na single ka pailaan. Iti kasta kinapintas mo. Iso nga inawagan kay ti Mrs. Sorry talaga. Agyaman ka, tagwapo ka. Iso, pasensyaan ka. Manipod ita. Miss, tiawag ko ka. Fela ang yan, sir. Sika, paila ang ti boss ko. Urang da iti kwartak, mami. Kaalalam lang ang timpaw it ni Tito Armando a kwarta iti kalman. Ngam kanayon adakkel tit itad ko akwartam. Ni Angel, basit la ang tititid ko akwartana. Awan bibiyang ko kin ni Angel. Ti masapul ko titid mo. Ang mga nusapulan ni Tito mga Armando, ti pawpawit na. Impawit na lang arudan, sapulan na kadipay. Ay, agpada kayo laang ka ni Dadim. Day tala dumawdawat ti paglaingan nyo. Pati ni Daddy? Dumawdawat matkan ka, mami? Tangiwat mo, ang mga numangag na katikatulong. Agabi kayo pa, sir. Saan aka na yun at trabaho? Ang mga nun lumakay kayo adakos? Ha? Apay nga awang pay asawam. Kat nasingpat kan nagagat ka. Saan samot ang makakita dagiti padam alalaki? Tadidak makita, sir. At dan sa diferensya ti panagkita da. No awan la ko maimbatik ijay balay amang bantay iti anak ko. Asawaan kan. Diyak maawatan. Ada anak mo? Ngam ada nabati amang kita? Di ka maawatan, sir. May sa kabalo, ngam ada anak mi iti day di asawak. Ita, ada ka relasyon ko, anang italkak iti anak ko. Kastagayam. Masiguradom ka di anasingpat day di a babae, iti anak mo? Idiadak pa lang iti Pilipinas. Nadungumat iti anak ko. Masapol akanayon mo nga i-check. No nasaya at matlaang day di a babae mo no saan. Agyamanak, no adda pa nang isakit mo iti anak ko. Okay lang, sir. Mami, adda ka di pa'y relasyon nyo kin ni Daddy? Saan kami pa'y matanagsina? Di amukit nagsina kayon. Ay ayatag pailaan ni Dadim. Ngam ni Tito Armando ti mangipapa ay iti kasapulan ta, mami. Ngam adayo ti ayan na. Ni Dadim, adalaang iti asidagta.
Kanayon mo kadi nga ikan iti kwarta ni Daddy, Mami? Kapilitan, tako na nga agipulong kano ka ni Armando nga adapay laang relasyon mi no saan ko nga ikan iti kwarta. Mami, delikado dayta. Sayang numapukaw mo ni Tito Armando. Ngam ay atagpay matlaan ni Daddy im. Naragsakak no kadwak. Nagadayumot nga minti ayan ni Armando. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan abenggen, tituloy te seryetayo italawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kapilitan nga ikak ti kwarta ni Dadim. Tako na namat nga agipulong ka ni Armando nga dapay laang relasyon mi no saan ko nga ikan iti kwarta. Delikado dayta, Mami. Sayang numapukaw mo ni Tito Armando. Ngam ay atagpay ni Dadim. Naragragsakak no iso ti kadwak. Nagadayumot nga minti ayan ni Armando. Di na nga tamaamuan, ngagsinsin narak kayo pa'y laang kini Daddy. Iso nga rod amasapol nga aganadak. Sayang numapukaw ta ni Armando. Talaga sayang, Mami. Idiawan kayo pa'y kini Tito Armando. Jak magatang dagiti kayat ko amagatang. Punasan man aming dagitabag kan sapatos ko. Siyak timang punas, manang? Ne, apay mas daaw ka. Adda ka di sa bali akasasaok ditoy. Adda pa'y homework kong aramidak, manang. Ibagam ka ni Manang Tina, ta ison timang punas. Sika nga rod ti kayat ko amang punas. Jak amon no ayan ti katulong. Sika kat adda kan ditoy. Inak la ayaban, manang. Adupay nga ti aramida. Adda nang ibaunak kan kwa na. Punasam kid din. Nagadupay la arason mo. Nagadu pambar mo. Ayan ngay nga ron ti pagpunas ko, manang. Apay asyak pay lang ti pagdamagam ngay. Day tabado mun no di ka makaala iti pagpunas mo. Apay asika timang punpunas kadagiti usar ti maldita. Isumat ti bilin na, manang. Sapay adda aramidak. Awan mat ni Prince amang tulong kanyak amang aramid. No project yaw, awaga mo tapno adda kadwam amang aramid tapno mabiet. Siya kung timang punas kadagita. Alaman nga ruad, manang. Inak awagan, tapno tulungan nak iti project mi. Sige lang ading ko. Napanan nga min ay ati maldita. Rimwarda mat itay ka ni tita. Kanayon lakit arumwar na gijay nga gina. Kunamdala no kalalaingan. Kaya't ko nga ipulong ka ni papa. Ngam ko na ni tita Bitina. Akabilan na kanuno at daidanon ko kan ni papa. Nasaya ta nakisinara ka kanya kasawak. Nasaysayaat ko ma, no siyak lang ti asawam. At damat namin kabingay ko. Siksika pa'y lang iti biyag ko. Agbirbiro kak pa'y ngamin iti trabaho at akdakal ti sweldo. Apay ngamin ang nagbabae ka. Sikapay lang ti number 1 dito'y puso kan regnak Bitina. Umay ka man kit dito'y. Aguray ka! Makikiak kita! Sikamat! Umay ka ngaminen. Darasam ta kailiw ka unayan. Kalpasan na. Dumawat ka manan iti kwarta. Anya nga rod ngay. Ibagam kit di iti dayjeng Armando. Ngagsakit ti anak na. Tapno adun na ti ipawid na. Kasano no agdamag iti balay. Balagam ida. Ibagam nga dadakas ang mapasamak. No adda makadanon adi umno kini Armando. Adumat ti kurang iti aramatan tayo iti project mo. Gimatang ka kumapay sakbe arugyanta. Awan mat ngaminan ti paggatang ko, Prince. Anya? Itaman pa'y nga ibagam nga awan paggatang mo. Idi, kanayo nakpay nga umutang kan ka no maawananak. Basit mo itad ni Tita Bitina. Anya? Itapay tadda ni Papa Medya abroad sa kagkurang iti aramatan iti pagadalan? Kuna ni Tita, asaan ka no pa'y anak pauit ni Daddy? Ay,
Madinsamot da ito yan, Angel. Imposible ako rang ti pawpawit na nga usarami ti pagadalan. Rabiing ngamin no umawawag ni Papa, kat nakaturog akon. Kan maysa, kabutan ko da tita Bitina, kan manang santan. Nakaungungot da. Kaayan ayat ka din ni Angel, ti lalaki ang nagkapo dito'y. Ni ka di Prince, tidakda ka matam? Agdamag kakit kanyakon. Kasano ko mga amok tinagan na? Awan ti kaayan ayat ni Angel. No ni Prince, gayem na laeng dayjay, manipod ubing da. Amo pa'y ngay. Nataer dayja a Prince. No Prince ako nang tinagan na. Isulang mo ti umay dito yakadalan ni Angel. Agtintinulong da kadagiti homeworks ken projects da. Katinulong pa'y laita ngam inton agangay. Kasinsinukit ti puso. Masukit ayamat ti puso. Adan samot parikot mo, sir. Iti apagbiit apan nakairitip ko. Kasla nangag kong awawagan na ti anak ko. Amang ano ili mo lang dayta, sir. Wano saan, maili ti anak mo kan ka. Ay, sigurado lakid di akailiw nak ti anak ko. Kaya't kung awagan, ngamjakmat kayat amasinga ti panaturog na. Sabagay, noal daw dito'y. Rabi ida mo't iti Pilipinas. Ay, agun gayam, nabayag ka din dito'y? Nabayag matan, sir. Ijayak Pilipinas anayanak, ngam dito'y akadimakal. Mano ti tawon mo, idi imay kayo kadagiti dadakal mo dito'y? Imo na ni Papa. Simmaruno kami kada mama. Kalpasan nga inorderan na kami ni Papa. Kastamot ti aramidak. Apaman ang mabalinin nga orderak ti anak ko. Alakon ditoy. Kayat mo kadi aditi kayo nga agyan iti anak mo, sir? Agsubli kami tumot lang in Pilipinas no agretayrak. Nay, da kayo matgaya manang Tina. Apay nga da ka dito'y tiyandaan. Di mo ibaga sikat makitsenda. Imayak la gumatang iti may sakilo alamas, kan karne manang. Apay asikapay ti umay dito'y tiyandaan. At dangamin sa ngaili ni mami, sana makapanaw iti balay manang. Kasta ka de. Ay, awan ka diti bagbagan ni Angel kan ka. May papanitian niya manang. May papan ka dagiti simmang ba iti balay da ah. Awan mat manang. Nung madlaw ko abinmas iti kwartana. Dapay di na magatang agamit na iti pagadalan. Nabarayuboy ngamin dagijay nga agina. Nikit din Angel ti basit iti da kwartana. Apay ngamin na di ibaga ni Angel kini papana ti amin manang. Rumor kayo ka di manay? Kanayon kayo mata rumor? Ne, nalipatam samot tan akatulong ka dito eh. Siyak ti amom, taasawa nak ni Armando. Ay, saan ko nalipatan nakatulong ak manang? Nalipatam nga inted ti sweldok. Anya ti pitsa na itan. Inton maminsanton ti sweldom. Mangmangan kamot dito balay. Anya kumangay ti gatangam. Kat addamot amin dito yan ti masapol mo. Kasapulan ti pamilyak ti kwarta. Ipauit ko mat akadakwada. Saan pa yan nagpauit ni Armando? Nabiit pa'y mat nagpauit. Kadatapos katagpauit. Dahil ti imbaga na kanyak, idinapan ija abroad. Apay ko mga ibaganakan ka? Babae na kakadi? Ta ibagana pa'y daytakan ka? Ha? Ti imbaga na, sa anak ka no apuman panaw, ta ipauitan nak akanayon iti sweldo, kadatapos manang. Awan ka din ti kwarta nga impawit ni Tito Armando, Mami? Kasano? Kanayon kayo mat adumawat. Agpaiso ka di timbaga ti katulong? Asaan mo pa'y nga intad ti sweldo na? Naitad ko nga rod ka ni Daddy, tapag-apply na kano iti trabaho na, tapno makasarak iti trabaho, anangato ti sweldo na. Uray makasarak, no din tumanan mangtad iti kwarta. Mangtad tumat siguron. Hindi agrigrigat ta, di pa inangtad iti kwarta. Imbaglakit di tanalamlam yung mo ni Tito Armando. Awan ka no ngamin trabaho na.
Mangted to no da kwartana. Naliday ka mat, Angel. Ada ka di parikot mo? Kailiw ko ni Papa, Manang. Kunak no nasingpat ni Tita Bitina. Saan mat gayam? Di na pa'y intad ti sweldo. Pumanawakla ko mang, di ka kayat apanawan. Pangaasim, Manang. Di nakpampanawan. Saan ka apanawan, Angel? Nagkariak ngamin ka ni Papam. Agyamanak Manang. Duwata kumalaangan dito balay. Saan ko mang imay da Tita Bitina? Ay, wan nga rod, Angel. Abusado damot nga agi na. Kanayon pa'y akurang tiitid na kanyak akwarta, Manang Tina. O anyo, ada ka din na sarakam at trabaho? Awan pa'y nga rod. Mangtad ka man kiti kwarta nga ramatay. Awan pa'y maitad ko. Dinawat ni Santan. Ada pangaramatan na. Ilasinan na kiti kwarta no adamanan ipawit ni Armando. Kasapula ko na Agpaiso ka din nga ikanak to iti kwartam. No adanton trabaho. Isu nga rod nga ikanak iti aramata ka kwarta. Tapno makabiro kak iti mayat at trabaho. Siguraduam nga ada masarakam at trabaho. Ipaw-paw it ni Armando ti it-itad ko ken ka. Ikag danag. Mapantapay iti ayuyang ta. Angel, nakitak itay ni Nana Bitina at dakadwa na lalaki. Napanda iti hotel. Ha? Apay ang napanda iti hotel? Sapay ko matakamal iti atap ko. Ang mga no karelasyon na day dyan lalaki. Lakit ni Manang. Nagkibindan tubay na panijay. Kaasimot ni Papa. Luklukwan ni Tita Bitina. Nagdakaskit din ti ugali dagi dyan nga agi na. Kanayon da pa'y nga gatang iti lupot. Bagkas kada sapatos da. Ngam ni Angel. Agkurkurang ti aramatan na di pagadalan. Ay, anya nga tayo tinasayat nga ramidan ta, Angel. No ipulong tangatakan ni Papam. Amang ano dadakas nga ramidan da kadata dito eh. Saan mo pa lang ay pulpulong, Manang? Mabutangak. Amangan no saktan data. Inaramid mo ka di timbagak nga aramidam. Anya day jay. Di ibagam ang masakit ni Angel. Tapno na yunan ni Armando ti ipawit na kwarta. Aramidak ko ma. Ngam nalagip ko nga amangan no kalaat ng agawid. Saan mo ka di akayat nga agawid ni Armando? Dakasan no maduktalan na nga awan pa'y urnong ko. Tadawatan nyo mat amin. Sa bagay, no sumangpet, saan ta na makapagsinarak? Umanayan di pawpawit na. Papawitan na ka, ik-ikan nakmet. Nagmayat abiyag. Malidliday ka manan, sir. Holiday inton bigat. Mabalinta ti agliv. Ipasyar ka iti dadduma adi mo pa'y napanan dito'y apagpasyaran. Ay, agpasyarak. Asaan ko akadwa ti anak ko. Tapno makailiw-liwag ka iti iliw mo, sir. Agpasyar ka sagpaminsan. Sige man langan. Narigat apaayan ti awis ti balasan. Maasyanak ngamin kada kayo, sir. Kanayon kayo analiday. Maray awakan ka no dadduma. Amum ti mangpunas itiliday. O, nayon tamang punas. Di pa nag-relax agpaminsan. Mangtagmat itibang sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Maasyanak kan ka, sir. Kanayon ka analiday. Marayawag kan kanudad duma. Amum timang punas itiliday. Unay tamang punasan. Tisag paminsan a panag-relax. Mangtadmat itibang kan panagina na. Panasak man nga rot. Barang mabawasan mat. Tidagansan dito yung kaunggak. Gapo iti iliw ko.
Sige, sir. Inton bigat. Aginuray ta diti opisina. Ariglado, Miss Pe. Okay nga rod, sir. Ay, kunak ano agsansanoong kalatan ije dagus mo. Talaga nga agsanuungak. Nuawan ka akadwak, amapan agpasyar. Nalaing ka kadi pumaltog, sir. Intaman padasan ti agpaltog kadagiti naka-display asinan kabalyo, akas target. Nabayag adyak nagpalpaltog. Padasan taman nga agpaiso. Sige. Taibagak iti agbambantay nga ikan nata iti balakan, toy gun. Amom ka diti pumaltog. Padasan ta, no asino ka data tinalaing, sir. Nakarit ka Sige, uray sa anak api malpaltog. Awat ag tikarit mo. No mapunta am di target, di dakkel ati di bear ti premium. Sige, padasak man nga rod. Maysa, 2, 3. Ay! Natamaam, sir! Napuntahan ti target. At dandakal at teddy bear mo, Miss Fe. Alaak, ngam, ipaw ita iti anak mo. Ay na, dakdakal day ta at teddy bear ngam ni Angel. Sigurado ang maragsakan no maawat nanto. Oh, syakmat ita ti pumaltog. No makatama ipador-to-dor ko ti teddy bear kanti maalak a premyo. Aham. Aday taan. 1, 2, 3. Uy! Natamaan mat. Ay na, dakkel asinan po sa mat ti premium. Tapno at ado ti maited mo kanyak akwarta. Pagbalunam iti makan di anak ni Armando. Sana kwarta ti ited mo. Kasano, numaamuan ni Armando abasitit ited ko iti anak na. Di pala agam, tapno saan nga agipulong. Ibagam nga dadakas ang mapasamak kan kwa na. Ngam awan ti agnanayon apalimod ako nada. Napatpatag ka di day nga Angel ngam iti siya. Siyempre, sika. Napatpatag ka. Ta ay-ayatan kakat nga rod. Tapno mamatiak asyak ti ay-ayatan. Aramidam timbagak. Sige man laangan. Miss Fe. Kayat mo ka di mo ti ice cream? One, sir. Oray ka di sika. Ta inawis nak ditoy. Amom. Paborito dagiti aginak ti ice cream. Kanayon da idi amapan iti ice cream house. Kasta ka di? Kalpasan di panangantay ti ice cream. Mapantay di pangipawitan ta kadag iti inabak ta nga ayam. Saan ka di nagdakal unay? No may karton ti ipawit ta? Kat ay ayam laang? Ngam, nakalalagip da ito, sir. Damo pa nagpa-share ta? Ngam nakatumpong ta adagos iti kastoy. Okay. Sikat ti boss. Babaan ti dakkel at teddy bear kan po sikat. Maparagsak mo ti anak mo. Sa bagay. Ay na. Mahilig na Angel iti kasta. Ikabil na iti kama na. Kaida na. Nasaya ha. Tapno adaliw-liwan. Nakadanon sigurong timpaw ita at teddy bear kan po sikat. Masigurado. Ta priority mo dyan ang ipaw itak, sir. Okay. Ay na. Naparagsak nak iti dayjengal daw, Miss Fe. Agyaman nak. Ta makita ka matlaang anaragsak. No kayat mo, mapantan to iti sabali manen aparke. Okay. Basta adda ka akadwa ka. Kayat ko man ang ti agpasyar. Jakman amo, sir. Italaang mat amapanak agpasya. Ta adda ka mat akadwa. Saan ka kadian na pan nagpaspasyar, idi? Manipod na operaag. Awan ganas ko ang makidate, sir. Manipod ita. Kanayong ta ama pan nagpasyar. Tapno agpada ta ang makalipat iti parikot. Imbag ta simbangpat kan, Angel. Agdiritso ka iti silid mo. Apay ka di, manang.
Adain kabil ko itirabaw ti kamam. Anya ka di dayjay. Sorpresa, ading ko. Masigurado kakayat mo dayjay. Ala, mapan kan iti silid mo tapno makitam. Sige manang, panawan ka pa'y nga rod. Anya nga tatimbaga ni Manang Tina, nga inkabil na itirabaw ti kamag. Ha? Nagdakkel a teddy bear, kansinan pusa. Wow! Nagdakkel! Ada note ang nakasurat ka dagiti toys. Basaak man. Dear Angel. Nuara ko kung daytoy at teddy bear. Kasla siyak daytoy. Premyo iti may sa game. Kita ang matinakasurat iti sinanpusa. I love you, anak. Papa. Ay na, nagmayat na teddy bear. Arakubak man, tapno kasla ni Papa tinarakop ko. Ay na, nagmayat ti pusikat. Kita man matinot. Dear Angel. Sapay ko ma, tamagustom da ito'y pusikat nga impawit ko para kan ka. Sapay ko ma tamagustom. Siyak ni Fe, atitam. Ay na, ay, may ayok at talaga kadagito eh. Saan ka diyan nagpipintas dagita? Wen manang, kayat ko launay ti teddy bear ang nagapukan ni Papa. In-deliver itay ti may sa rider. Asino ni Tita Faye? Kaslangatan ni Tita Bettina? Jakmat maawatan no asino day ta Tita Fe? Awan makaartap ka ni Mama. Jakayat ni Tita Bettina? Nauyong. Asino nga tamat ni Tita Faye? Ay, saan ko masungbatan day ta sa ludsud mo, ading ko? Dua nga ta tititak? Jak kayaten amaadaan pa iti tita? Ibagam day ta ka ni Papam no sumangpat. Total, sanda pa'y mat-anag kasar ka ni Titam Abitina? Tadamat imo na nga asawa na. Apay analiday ka, Angel. Nagpawit ngamin ni Papay tinagdakkel at teddy bear. Dakdakkel pa'y angam siya. Oh, saan ka diya rumbang amaragsakan ka? Tadayang pawit na? Ada ngamin na yun na amay sa adakkel a pusikat. Naggapoy ti agnagan iti Tita Faye. Asino ni Tita Fe? Dahita ti pakariribuka. Asino nga ta ni Tita Faye? Ni Tita Bettina? Nauyong. Kasanon, nun nauyong manenday dya at Tita Faye. Ay, makatikaw nga agpaiso day ta. Apay nga daman ng Tita Fe. Kita agman matisimang pat a package, Mami. Ayan mat nga iti kukwak. Package? Ada ka di si mangpot a package? Nakaamuam. Ti kaaruba agayim ko. Adda ka no nagdakkel a package asimang pat. Ne, apay ajak amo nga da si mangpot a package. Kung nagigayim ko, nga ang mga nuado ka no ti chocolates o nulupot kanda dumapay. Asino ka no tinangawat di ta a package? No awan tay-tay, ang mga no ni Manang Tina. Masapol akong prontarak ni Tina. Ang mga no inlemeng na ti package. Wen, Mami, ilamang nalakit di ti package. Nangilemeng am iti package, sika, babae. Apay ko mga ilamang kutisan ko ako, madam. Apay nga rod nga awan dito eh. Nangipanam nga rod, iti simangpot a package. Inted ko iti akin ko, madam. Saan nga agsasao iti pudno, Mami? Asino ti akin kuko ako nam? Saan ka di ako kukwak di package? In kayo kitain iti silid ni Angel, madam. Kukwa ni Angel ti package. Tapno mamati kayo, mapan kayo iti silid ni Angel. Intaman iti silad ni Angel. Wen, Mami, darasam, mapantan iti silad ni Angel.
Teddy Bear. Kupak da ito'y kukwa na ti sinanpusa. Nan, basaag man tin-note iti baba. Nagapo ka ni Armando. Kato'y maysa. Nagapumit iti agnagan iti Tita Fe. Ha? Asino day ta at Tita Fe? Adda ka di kabagyan ni Tito Armando ijay napanan na, Mami? Awan din ay bagbaga na kanyak. Awan samot ti kabagyan da ijay. Saan nga ta babae ni Tito Armando day taafe, Mami? Saan ang mabalin day to'y? Masapul aduktalag no asino day jay afe. Amangan no isupay ti makainagaw ta iti kwarta ni Tito Armando, Mami? Saan ko nga ipalubos? Masapul asyaklaang ti mairanod iti kwartana. Saan ka di anabayag kan akatulong ni Armando? Ay, uwan, madam. Balasita nga paide kita da akon ditoy. Gayam nga min ni nanang ti ina ni Angel. Awan bibiyang ko no anyaman ti pakainaigan nyo iti ina ni Angel. Ay, nga nga ti kayat mo ama-amuan, madam. Adda ka di kabagyan ni Armando iti napanan na pagilian? Ay, siguro, madam. Apay akayat mo ama-amuan? Awan ba't gayam ti amom? Babawi ko na nagdamag ka. Dita ka man langan. Nagalas ka ti aramid dagitan nga agina. Kas dala kalalaingan. Nagmayat abarsakin iti kaldero. Apay nga dakin ka day ta Teddy Bear ni Angel. Anya kung matibibiyang mo, kayat ko nga rod. Ngam inted ni Sir Armando ka ni Angel day ta Teddy Bear. Ited kunto no dandan ni sumangpat ni Tito Armando. Intundaan na ti Teddy Bear. No asino tinangisagutan da, isuat akin ko kwa. Isublit to ko nakmat, binulod ko laang. Tibulod kat adda pang malubos ti akin ko kwa. Saan matay nalamlat nga awan pa di akin ko kwa? Apay ka di amakibibiyang ka, kat katulong ka laang. Siyak ti amo! Manang, apay nga awat ti Teddy Bear ko. Ay, ladingitag ng inala ni Santan. Ha? Apay nga inala na. Kuna nabuludan na ka no. Imo nagda iti silid mo kat inala na matan. Inted ni papaday dya at Teddy Bear. Apay nga inala na. Padasam angay bagakan ko na nga isubli na. Amang ano kaungat nakmanan. Maasarak iti ugali dagita nga agina. Apay no ibagam kan ni Papam no umawag. Inton sa mangpat manang. Tamang ano kabilandak. Imbagada ngamin. Ano adda ka no idanon ko kan ni Papa. Dusaan da. Asino ni Fe? Apay nga inikan na kaitidakkel asinan pusa. Saan ko nga amo, tita? Amangan no gayam ni Papa. Saan amabalin alukwan nak ti amam? Saan analuko ni Papa, tita? Ibagaman ka ni Manang Santan. Ta isubli na tinted ni Papa at Teddy Bear ko, tita. Binulod na laang. Ada nga rudan siya sinan pusam. Nagadulakit din nga agyan iti silid mo. Naggapukan ni Papakday at Teddy Bear. Numaamwak alukluk ko nak ti amam. Sika ti pangidas alak iti pungtot ko. Ha? Saan kumamot tita? Awan matbasol ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Naggapukan ni Papakday at Teddy Bear, tita. Numaamwak alukluk ko nak ti amam. Sika ti pagdasalan ti pungtot ko. Ha? Saan tita? Awan matbasol ko. Masapol at akwatak no asino day jafe. Ang mga nulukluk kun na kon ti asawak. Awan ti ammo ni Angel kadag iti mapaspasamak, madam. Inikan ka kada iti karbangan ang makibiyang iti saritaan dagiti nanakman? Ibagbagak lang ti pudno, madam. Masapol ang mapanan iti pagadalan. Ay, Angel,
Mapankan ta pinaguray ko ni Prince di tababa tapno ada kadwam. Sige, inak nga rudan, manang, tita. Apay nga daka akanayon a makibibiyang iti saritaan. Maladaw nga minin ni Angel, madam. Saan akayat ni Sir Amaladaw ti anak na iti pagadalan? Importante ti damdamagak, simmalingbat kakit din. Adda kontak da Sir kan ti maestra ni Angel, madam. Kasanaw no ibaga na amaladladaw ni Angel. Awan bibiyang ko numaladaw. Tinasken, maamuak no asino day Jaffe. Kasanaw no damagan ti maestra na no apay analadaw ni Angel, madam. Ha? Ay, di ta ka man laangan. Awan serbe makasarsarita. At dan samat pakariribukam, ibagamat atap no amok. Awan ka di pa'y trabaho. Kaano pa di ko na madandanikan ag trabaho? Basit lang nga na panaganos. At dapay ka no bayadak, sakbaya maawatak. Dahita ka di ti pakariribukam? Pampanunutak, no asino tinagpawit ka ni Angel iti sinanpusa. Tita Fe kano. Tagimon ka di? Ibagam kit di akwarta ti ipawit na, tapno may mayat manen. Saan kat nga ayam? Pwe. Kasano, no makibingay manan day babae iti kwarta ni Armando. Doktalam ano asino day afe. Amangan mat no babae na iti abroad. Day tangarod ti pampanunutak. No kastaman bilang. Pagikaruwag ti anak na ditoy. Rumbang lang. Damagam ken ni Armando no asino ni Fe. Ibagam ken kuana at ti anak na ti agikaro. Kasano no makapungtot? Ibagam anayon na ti ipawit na. Tapno saan mo adusaan ti anak na. Hello, Bitina. Nakaawag ka mat. Kumusta kan? Asino ni Fe? Babaim ka di? Nupod no day tanga atap ko. Ti anak mo ti agikaro. Anya ti kayat mo asawan. Sekretaryak ni Fe. No sekretaryam laang, apay nga impawitan na ni Angel iti sinanpusa? Premyo mi dayjay itinagayayam kami. Impawit na, tasaan nan akasapulan dayjay. Kaawatan nga ipaspasyar mo day ta sekretaryam. Awan ti dakas nga aramiden mi. Nagpasyar kami laeng. Imbagman, tama ipasyar mo day ta babae. Siya, jak perumrumwar dito balay mo. Ipawitan ka iti kwartayo. Kating kay agpasyar. Basta di mo sagsagiden ti anak ko. No na yun ang lakit dito ipawit mo. Ayusan kanya. Sige, urayam ti ipawit ko. Sir, anya ti mapaspasamak ka? Ay, agi mo ni Bitina. Gapo iti sinanpusa nga impawit mo. Amangan no paysun na timangdangran iti anak ko. Anya? Nagkiting mo't apa nagpampanunot daytan? Sir, kaawatan na saan anasaya at ikasta klase ti tao. Kaasi ti anak mo. Pawitak iti kwarta. Tapno di nadangran ti anak ko. Kaduan kan. Ta-dismissal tayong matan, sir. Ay, kaasi mat di anak mo. Sige man nga rod, Miss Fe. Jak impagarop akas jay gayam ni Bitina. Manangimon, ngawan mo tirumbang apagimunan na. Delikado ti kasta tao, sir. Oray ko ma, no di na iraman ti anak mo. Madanaganak. Amangan, no dangran na ti anak ko. Apay analiday ka, Angel. Awan kwartak, manang. Mabuti nga kadumawat ka ni tita. Tanaungat mat ngamin. Nagado aginatang da nga alikaman da manipod at dada ditoy. Ngamsi ka, awan pa'y nagatang mo. Idi may da ditoy. Awan alikaman da. Ita, adon ti alikaman da. Day tangarod ka. Aramatan da ti kwarta ni papam. Uray dya inted ni Papa at Teddy Bear. Inala ni Manang Santan. Uray ko ma, no saan nga ayunan ti inana? Nagalas at talaga ti aramid da. Kasano nga'y jagat-gatangak nga usarak iti pagadalan, Manang. Ay, anya aya dya masapul mo. Ibagak to ka ni madam. Siyak ti dumawat iti igatang mo. Oh, papanambitin na.
Mapankan sama iti remittance center. Siyak samot isip-siputam. Apay nga da ka man dita? Si kamat, apay, di mo kaya't akadwaan ka amapan mangirwar iti impaw iti kabit mo? Anya akabit? Saan ka di asyak tinangikasarkan ka? Iswasak pa lang ti asawam. Ngam pinanawan na kami kanisantan. Iso ang nagbiro kak, iti mangted iti kwarta kada kami. Iso nga rod nga ibagbagak akabit mo, tasyaket nga rod ti legal nga asawam. No, apay ket di asikapay laang ti ayatek, nga uray awan serbim nga asawa. Apay ko mga ibagam nga awan serbik. Gaburan kanto iti adu akwarta. Madanon to dayta at tiyempo. Ada kasapulan ni Angel ije pagadalan, madam. Ikanak tamapan kami gumatang. Apay asika ti umay mangibaga. Apay asaan nga iso ti umay kanya? Saan ka di nga iso ti boss ko, madam? Babaunanak, iso nga imbaon nak. Taagdon niya ti danga. Agi baon pa'y iti mangala, iti igatang na? Kadwak pa'y kano amapan gumatang, madam. Nakasaunak namin ti maestra na nga awan pa'y kano ti in-submit na project na. Apay nga minasaan ang nag-submit? Saan pa'y nga rod kano ang nakagatang, madam? Iso nga ikanak iti kwarta tapag gatang na. Oh, aday ta ti igatang niyo. Ay, umanay ka di dayta, madam. Ibagak ije maestra tabas si tinted mo a kwarta. Tapno saan napagungtan ni Angel. Ha? Intun kon indanon na ni sir. Ay, di kagar-aramid si ka babae. Mabit lang. Nayuna kon. Intan gumatang iti project mo. Itad kun tumatkan ka ti mabate. Imbag tada ka manang. Kasanon noawan ka? Ay di ka agdanag. Tasan ka baybayan nga irurumandag iti agina. Kaano nga ta nga alaan nak ni Papa iti ayan na? Dandanimot siguro. Saan ka unay amasikuran? Tapno saan nga ad-adda kasla mabayag ti panaguray mo? Awan ko madag iti agina ditoy, manang. May mayatmat nga rod no awan da. Ninamnaman ni Sir Anasaya at dagam dakas damat gayam. Kanayon dapay arumwar, manang Tina. Ilakad mo ka din ti leave mo, sir? Hawan, Miss Fe. Ay na, madanagan iti anak ko. Ibagak ka ni Bitina nga agawid akpay. Isingasing ko saan mo pa nga ibagbaga, sir. Sorpresam ida. Tapno makitam na niya ti aramiden da, inton sumangpat ka iji balayo. Mayat sa nga agpayso. Di da namnamaen asumangpatak. Kalaatak ida. Babaan iti kastang aramidam. Matakwatam na anya ti trato na iti anak mo. Wan, kat inton makadano nak ijay. Ipagnak ti papeles na Angel nga umay ditoy. Nasaya at launay dayta nga aramidam, sir. Nasaya at ngamin ididamo. Ang nagpamarang lagayam. Iso anasaysayaat no isurot mo ti anak mo ditoy. Mami, nagtangarman di kanayon akadwa ni Angel ang mapanag-eskwela. Ada siguro mabalindag ijay. Gaya man ket di. Tapno ada mangilibre kan ka? Kanayon nak nga agpapansin no kas di adagasan na ni Angel ngam kas labulag samot. Pagkunaamot abulag, saan mo't nakasarukod no magna? Di na makita ti kinapintas ko ti kayat ko asawan, mami. Sika ti mangiremedyo nga agin nasidag kayo. No umay ditoy, amang dagas ka ni Angel. Paunagam, kat isaganaam iti anyaman amakan. Adamat ket di ni manang Tina nga ibaon ko amang isagana. Kabayatan nga agsarsarita kami. Usaram mo tautak mo sa paminsan. Tapno at damagi mo lam. Napatgan matlaangan ti leave mo, sir. Nasaya at mat. Tapno maala ko ni Angel ditoy. Maamamok to man ti anak mo. Sapay ko mata umasidag to tiriknana kanya. Mangnamnama akas tanto. Tanasingpat ka mata, Miss Pe. Saan ka daan nasing pati pinanawam ang mga sikaso kumait ti anak mo?
Nagpamarang anasingpat. Tapay madimot tan ti ugali na ita. Iraman na pahin ti anak ko. Imbag, no di na iroroman ti anak mo. Day tati saan ko nga ipalubos. Papanawak iti balay ko. Numaamwak nga inroroman na ti anak ko. Sapay ko mata na saya ti kasasaad ti anak mo adanunam iti balayo, sir. Agyamanak iti kinasayaat mo, Fay. Sika tinangan andi ngay kanyak. Gapu iti iliw ko iti anak ko. Sapay ko tadumteng ti aldaw nga kita kami iti anak mo, sir. Katsapay ko intong agsubliak. Sikapay laeng tinasingpat afay. Agbaliwak ka di iti apag ka nito apan nagbakasyon mo, sir? Aha. Amangan ngami no intong agsubliak. Addan asawam. Una yan. Apay, instant ti panakiasawa? Kasta tinapasama kada kami kan ni Bitina. Idinsangpat ko ijay balay. Kasla agasawa kamin. Ang mga no instant mat nga agsina kayo, no inululpitan na ti anak mo. Kapilitan agasta ti mapasamak. Kwartak laeng ti kinayat na no kasta. Apay ka na yun mo akadwa day talalaki. Boyfriend mo, saan ka di? Agayam kami laeng, tita. Agkaadalan kami, tita. Aggayam kami laeng. Saan ka di ano mabaybayag kat saan laengan nga agkaadalan? Kaayan ayat munton. Agadal kami pa'y, tita. Awan pa'y tinaram. Tapno awan ti inaram. Masapul nga agsina kayo, itamat laeng. Awanen at ikadgadwak, tita. Iso lang ti katulungak kadagiti projects ko. Kunakon kat. Agpaiso di atap ko nga adda relasyon nyo. Iso addi mo kayat apag sinaan kayo. Di daam mo nga adda akon dito ruwar. Kalaatag ida. Kasla damang mangag kung ariwawa iti unag. Danggak pa'y nga umuna. Sakbay nga umunagak. Saan, tita? Diyo kumamot paritan ni Prince dito balay. Iso lang ti kadkadwak kan magtultulong kanya. Ti kayat ko ti masurot. Saan kat at ikayat mo? Aglablabas kayon, tita. Imimutan naklangarudan iti kwarta ni papa. Paritan niyo pa iti gayam ko nga umay mangtulong kanyak dito balay. Kasta? Bastos ka? Ipungot ka man lang. Ibatan niyo ti buhok ko, tita. At nagsakit. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Aglablabas kayon, tita. Imimutan naklangarudan iti kwarta ni papa. Paritan niyo pa iti gayam ko nga umay mangtulong kanyak dito balay. Anya ti kunam. Bastos ka. Ipungot ka man longan. Ibatan niyo ti buhok ko, tita. Nagsakit. Bitina! Ibatam tibok ten ako! Sika ka niya talaga. Ada ka gaya man, Armando. Kayat ko lang adisiplinaan ti anak mo. Tanda ngamin kayan ayat na. Diyan kayat nga ubing pailaan kat mag-ayan-ayatan. Anya? Jackpot yun dayta. Taamok ti ugali ti anak ko. Nasayata na sabat ka, santan. Adda ka di maitid mo kanyak akwarta, daddy? Saan ka di nga do ti kwarta nga awatan ni mamim? Adda kumamot ang ti agapukan ka akwarta. Ni mamim lata ti pagdawatam. Kasta ka dilatan, daddy. Pinanawan na kami kin ni mami. Ita, awan ti maitid mo kanyak akwarta? Awan pa nga ro trabaho. Into na ng trabaho. Adun to ti kwarta tayo. Kasano no sumangpot ni Tito Armando? Agsinnarak kayo kadipay kin ni mami? Wala, tadumawa ta kay ti kwarta ken kwa na. Isu siguro ang nagsubli ka kin ni mami. Taam mo makadawat ka iti kwarta.
Iha, pudno ka di nga imutan na ka ni Bitina. Saan ko nga imutan, Armando? Saan asi ka ti pagdamdamagak, Bitina? Sungbatan nak, iha. Kanayo na kurang tiitad na kanyak, Papa. Oh. Inalapay ni Manang Santan ti impawit mo at teddy bear. Kwa, binulod na laang mat. Binulod na ka di, Angel. Inalanalatan iti silad ko, Papa. Imbagak nga isublina, ngam di na kayat. Apay akas tati tratom iti anak ko, Bitina. Pinawitan ka iti kwarta. Ngam di mo mat-it-itad ti parakan ko, na? Kinid daw ko kan ni tita nga ibagana kan ni Manang Santan nga isublina ti teddy bear. Ngam di na mat kayat. Adda ka matgaya man tito. Ayan ti pasarabok. Isublim ti teddy bear ti anak ko. Kat ibagak kada kayo nga agina. Itamat laang. Rumwar kayon iti balay ko. Bakit kayo ka noon? Bakit Bitina kan Santan? Armando, saan ka di nga imbagam nga agkasarta pa man asumangpot ka? Kumaa, no nagbalin ka nasayaat ka na Angel. Pang-asim, di na kami kumapapanawan. Tapno imutam tumanin ni Angel no agsubli ni Sar. Ay saanan? Nangagmo ti imbaga ni Tina. Imbag pa ni Tina. Taam muna nga isakit ni Angel. Sana na maulit tito. Agsingsingpot kami kin ni Mami. Ladingitak, ngum pumanaw kayon dito'y balay ko. Diyak kayat nga adda mangiruruman iti anak ko. Panaw! Napanisar iti silid ni Angel. Apay adikay pala pumanaw. Bakit Bitina kan Santan? Addan to aldaw mo si kakatulong. Taykit di daddo maaswil daw, di mo pa'y intad. Agkabaw kansan. Anya saan nga intad? Amo no asino ka data ti agkabaw. Yagmukit din ti udim adi mo pa'y intad. Awan udikan ka. Di ka man kundi singir dita. No di mo itad ti swildok, di uray limos ko kan. Naglastog ka magta nakatulong. Haguray ka man. Pep! Agpatingga ka lang dita. Labanan ka no umasidag ka. Imbag taadda kayo upay nga gina iti salas. Lapdan na kami kadi apumanaw, Armando. Agyamanak. Anyan tinagbambanagan ti silid ti anak ko. Idinto tanagado ti alikaman iti silid yung agina. Pumanaw kayon. Saan yun nga urayan ti inawagak a pulis? Ha? Pulis? Alaan mi pa'y dagiti gamit mi. Sakbaya pumanaw kami. Idi imay kayo dito'y balay ko. Awan apulos gamit yung ensang bayo. Anya ti kayat mo ama pasamak. Gaputa enruruman nyo ti anak ko. Pumanaw kayo nga rod, nga ima-ima. Kwartak ti inggat-gatang yo kadagiti alikaman yo. Kayat mo asawan? Awan apulos ti maalaming alikaman mi. Nangagmumat siguro ti imbagak. Umayin dagiti inawagak a pulis. No di kayo pa'y larumwar, ulodan da kayon. Papanantangay ka, Mami. Sayang dagiti cellphone kun laptop ko. Dagiti bag kun sapatos ko. Yakmat inalay da. Kasano? Kat sumangpot ka nun dagiti pulis. Adda maisagmak da. No idarum data iti child abuse. Papanantangarod itan, Mami. Awan mo din di sigod nga apartment ta. Adda mo din simukat anagabang. Awan na pulos kwartata. Adda kwarta na bati iti bag ko nga impawit ni Armando. Apay ati mo inala. Makapungtutmot nga minan. Kwarta na nga mintinggatang takadagiti gamit ta. Idinto tawan mo ti ginatang taaggamit ti anak na. Kilaat mo't ngamin asimangpet day di alakay. Daytoy laang daan a cellphone ko tinaibulsak. Isu nga isulaang tinairwar ko. Imbag ta imawag ka. Ada kami kanisantan iti kalsada. Umay ka pa dito yung ospital. Na-aksidente akit yung motor. Ha? Anya tinaramid mo? Apay an aksidente ka? Antaya may tam aksidente. Natumba ti motor, ginatang ko. Baba ni ti kwarta nga inalalakan ka. Sapay adasan anasayata na pasamak.
O sige, umay kami dita ka ni Santan. Sige, umay kayo. Tapno at gumatang iti agas ko. Ken mga sikaso kanyak. Parikot man ang dayto eh. O sige, umay kami ditahan. Ijay tape ospital itarabi eh. Awan ngamin pagturugan ta. Anya nga iti pagturugan tayo di ospital, mami. Jack amo, ngam naim imbag ijayan. Tadama ko na paglinungan ta itarabi eh. Ngam ti adatan iti kalsada. Ay, anya matan. Nagmayat ti biyag ta ijay balay da Tito Armando. Ita, agkatang-katang ta, nga awan masnop apapananta. Day Chemat a Jonas. Inrana na pa'y tinaksidente. Sapay mabisina kun, mami. Ure siyak. Awan mat nga rod kwarta nga igam ta. Imbag na da kwarta ni Daddy ija ospital. Day ta ti Jack amo. Ni, kaslag tudo. Masapol ang makadanon ta adagos ija ospital. Huh? Agtaray ta ka di? Saan ta ka di nga agtaksi? Mabalin mo't aya nga utangam ti plete iti taksi. Inalak ida iti video. Idi nakita ida iti parke, Tito. Anya ti maipapan iti video, iho. Ate, buyain nyo. Nagdaks at talaga ni Bitina. Imbaglakid din ta nagawidak. Imbaga na pa'y nga gayan ayat kami kini Angel. Imbis nga ubing kami pailaan. Agyamanak iti kanayon mapanangkat kadwa ka ni Angel iti pagadalan, iho. Agtintinulong kami ngamin kadag iti homeworks ken projects mi, Tito. Igad mo ti agadal, tapno makaturpos ka. Barang at mabalin a pangisarkakan ka at trabaho, ijayayan ko. Wen, Tito, ikagumak ti agturpos. Hello, Miss Pe. Kumusta dita? Hello, sir. Nasaya atak mat ditoy. Oh, kumusta ti anak mo? Imbaglakid din ta nagawidak. Ay, impong pungod ni Bitina ti anak ko. Anya? Iti anya ga po, sir. Basit lang nga banag. Di na pa'y ititad ti husto nga allowance ti anak ko. Kaasimat nga rod ati anak mo, sir. Imbaglakid din tanasing pati katulong ko. Isaksakit na ti anak ko. Nasayaat nga rod no kasta. Ipagnayo ti papeles na. Tapno makaumay mat dito sir. Wen, Miss Fe. Mabalin to siguro intun agbakasyon da. Nasayaat nga rod no kasta. Ngam kabayatan nga dapay dita. Mangkita kayo iti secret agent amang bantay kan kuana. Wen nga agpaiso. Di tay ammo. Nuan niya ti aramiden ni Bitina kan kuana. Agyamanak iti imbalakan mo, Miss Fe. Ha, sika ka din day ta, Jonas. Di ka mo't mabigbigan. Oh, apay ka di. Anya ti itsura ka. Jack pa'y nakita. Tawan ti sarming dito eh. Jack mailadawan ti itsuram. Nakabutbutang. Anto'y ti reseta ti doktor. Yung kagumatang iti agas ko. Ang mga ag-infection ti sugat ko. Ayan nga iti kwarta paggatang. Diyan kwarta mo na. Tawan mo't kwartak. Kan gumatang ka niti makan. Tamabisinak. Jack pa'y nangnangan. Uray da kami. Mabisin kami mat. Awan kwarta nga igam ko ita. Inka mangalay ti kwarta. Kan makan ni balay ni Armando. Pinagtalaw na kami ni Armando. Tanasang putanak amang ipungpungot iti anak na. Aniya. Saan kan ngagluto, Tina? Intay umangan ije restaurant. Imbaglakit din tajak pa'y nang isaang, sir. Rumar tayo ka di ita, papa? Wen, agpasyar, kan mangan tayo ije ruar. Mapan tayo pa'y iti paboritom nga ice cream house. Adamat ice cream iti restaurant, papa. Ipampaminsan tayon, Kunak no ibagam amapan tayo pa iti ice cream house. Inton dumakkel ka, Angel. Mangibangon ka man kit de iti ice cream house mo. Mabalin mat, manang Tina. Mayat day taan negosyo. No lakat ta kayat mo ti agnegosyo iti ice cream house.
Tulungan ka, iha. Mabayag ka kadi dito'y Pilipinas, Papa? Mabiitak laang, iha. Kapilitan ngamin ang naglibak, gapo iti awag ni Bitina. Imbaga na kadi nga agawid ka, Papa? Saan, iha? Imbaga na asaktan nakakano, gapo iti nakita na anagan afe, iti sinanpusa. Amang ano inton awan ka, kat umayda iti balay. Dang randak, Papa. Di kagda nag-iha. Addan tumang bantay kada kayo. Kat, addan tupay alak a security guard iti balay. Anya jay ko namitay. Pinagtalaw na kayo ni Armando. Wan, Daddy. Iso nga imay kami dito ospital. Tawan papanan mi. Kasano tayo nga roditan? Wanigatang iti agas. Anya nga'y taramidan tayo, Daddy. Mami. Ingka pa'y umutang kadag iti sigod nga mamam. Numayang baganak. Agsubli ak iti balay ni Armando. Ha? Anya ti aramidom ijay? Holdapan mi kadag iti kakadwak. Wanusan, kidnapan mi ni Angel. Sami ipasaka iti dakkel agatad. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ingka pa'y umutang kadag iti sigod nga mamam. Numaimbaganak, sublyak ti balay ni Armando. Ha? Anya ti aramidom ijay? Holdapan mi kadag iti kakadwak. Wanusan, kidnapan mi ni Angel. Sami ipasaka iti dakkel agatad. Sige, adamat siguro agpautang kanyak. Ngamurayan tayo nga agsubli ni Armando iti abroad. Sakbay nga isayang kat mo ti plano. Nalakala nga kidnapan ni Angel, tababay da ijay. Kenawan kadwa na iti balayda. Balsat to da iti katulong. Inawagan akit din iti bakit Bitina? At dantual daw da iti katulong. Pagparintumangak to, ngagpakaasi. Ano sampay ti agbati dito, iha? Intun madanong ti bakasyon mo, sumarunukan to ijayan ko. Ijay mumutan nga ituloy ti panagadal mo. Madamag ko man, Papa. Asino ni Tita Fe? Iso ti sekretaryak ija pagtrab-trabahwak, iha. Nasingpot da ija abalasang. Mabutengak, Papa. Apay kumaamabutang ka, nasingpot da ija ay kunakmanen. Saan ka di nga itidamo? Kat nasingpat mat ni Tita Bitina? Kwa iha. Ni Fete kanayon amangan andingay kanyak ija abroad. Nukas di amalidlidayak. Gapu iti iliw kukun ka. Mabutengak lata, Papa. Di kagda nag-iha. Saan kan apanawan iti poder ti sabali. Awan ka di pa'y nadiskitar mo, Mami. Awan ka no pa'y ti umdas akas di katrabahwak. Mapanpay ka no mangirwar ita iji bangko. Mabisinak una yun. Nag-reunion ti pamilya tayo dito ospital. Awan pa'y pagsasangwan tayo amakan. Kasano ako nam a reunion? Saan kitin? Nagsasarak tayo at alo dito ospital. Awan matmakan. Sapay awan pa'y pagsukatak. Dayjay tumot ngamin nga Armando. Pinagtalaw na takit din. Kaslalyon anak kapungtot. Idimbaga na panaw! Imawag pa'y ganyaman iti pulis. Salbag da di alakay. Agsubli ka ka din iti abroad, Papa? Uniha. Ngam kanayo nakto nga umawag. San abale? Taadda ti bantayo kanimanang mutina. Jay, dua alalaki ijarwar, Papa? Uniha. Kat intun mapan ka ija pagadalan.
Adda sa bali amang bantay kan ka. Addan to bodyguard mo tapno natalgad ka. Mga nasublyan nak nga agpaiso ni Tita Bettina. Saan kumat nga ipalubos dayta, iha? Pag yamanak ni Fe, taim palagip na nga iyalaan ka iti bodyguard. Tap nga mo ti tao a security guard ti dua lalaki di tarwar. May mayat no ag uniform da, papa. Iha, kay kayat kumat anak kasibilyan da. Tapno saan anam namaan ti tao nga adda bantay. Adda koneksyon da kadag iti pulis. No adda managdakdakes asumrak iti balay. Mapankan iti pagadalan, ading ka. Adda kadwam ama panidjay. Kumuyog da ka di kanyak, manang? No adda ka iti uneg iti pagadalan, mabalinda ka apanawan. Iso asaan ka apuan panaw iti pagadalan, ah? Ijay kalaeng kampus. Wen manang, sa anak to nga umadayo iti pagadalan. Sakbay nga agritera kayo, urayan da ka iti gate. Kasla akmat balod akanayon nga damang bamatay kanyak. Amangan nga no nasakit tinakam ni Bakit Bettina kat pagaramidan na ka iti dakes. Napananda nga tama nang. Naku na idi ni papa, nga apartment ti pagkigyanan da. Saan da balay? Ayuan gayam. Awan kanu ti balay da. Napananda ngay ngagpaiso. Adda ka din na i-remedium ang kwarta, mami. Di mo ka di makita day ti awit ko. Adda makan aginatang ko. Mangan tayo nga rudan. Kakaiso na nga addan makan. Nagnina ti agas ni dadim. Awanan ti gatang tayo pa iti makan. Nagastos ko aminan. Ay, mami. Nagsublingatan nila kay Armando ijay abroad. Mabalin. Tama bitlaon mo ti bakasyon na. Mabalin samot tan arumar ni daddy dito ospital. Ti dakas na nudakkel ti babayadan dito ospital. Awan pagbayad tayo. Naigatang ko amin iti agas di inutang ko. Inka manin umutang iti sa bali ah. Pagbayad tayo, nurumwaran ni daddy dito ospital. Ha? Dahito'y tababangam asilid? Nagbasit! Anyang arot ngay, no dakal asaled, dakal matibayad na. Nagbasit asilid? Sapay talo tayo nga agyan dito eh. Ni santan ti maturog iti kamar. Data ti maturog iti simento. Oh, iti simento kit din ti pagturugak. Awan pa'y kutson. Natangkan ti simento. Sana balay ni Armando da ito tapno agsapol ka iti kutsyon. Sayang ti balay ni Armando. Nagpintas ti silid mi kani santan ijay. Sinaysayaat mo kumangamin ti nagpamarang Awan lagat nga rod ti pakaliksaban ta iti kwarta. Nagsayang arod. Ada amin amasapol mi ijay. Idinto ta ditoy. Oh, anak klase da ito asilid. Nagalas. Anya ti kunam, sir. Pinagtalaw mo ti agina iti balayo? Saan ko kumanga aramiden dayjay? No saan ko anadanon nga ipungpungot na ti anak ko? Ay, naranggas nga rod iti ubihing no kasta. Saan lang nga dayta? Ti kwarta nga impaw-pawit ko. Inaramat da nga agina. Basit lang ti ited na iti anak ko. Madi nga rod ti kababalin na no kasta. Awan konsensya na a tao. Imbaglakid din ta nagawidak. No saan? Ay, agtultuloy ko mati panang lukloko ni Bettina kanyak. Ti anak mo kumati ng sagrap iti kinaawan konsensyana. Ti pay dakas. Agsinsinarak da iti sigud nga asawa na. Ha? Kasano anadoktalam dayta, sir? Nakita mismo ti gayam na Angel. Inalaan na pay ida iti video. Anya? Angel, anda nakita ka barbasan alakay amang sipsipot kan ka. Ha? Asino alakay? Diya ka mo, ngam na siputak. Naglamang iti bako ditay. Masapol nga rod ayawag ko iti secret agent. Ang mga nudakas ti panggap na kin kadayjay. Sapay di nakita kat nagmask. At napiglat iti ulo na. Huh? Kan nakabutbutang tilanga na.
Naitimbrek mo kadakwada. Iso asip-siputan dan. Ang dalaki ti dakas sa panggap day di atawakan ka? Prince, di nakadadaywan mabutengak. Di kagdanag. Saan ka abaybayan? Agbaligi nga tadadadi iti aramidan da, mami. Masiguradok dayta. Tanalakalaang nga alaang da ni Angel. Awan mo't kadwana. Maaddaan tayo matlaangan iti kwarta. No ipasakada iti dakkel agatad. Kabailan ni Tito Armando, tabak ng mat. Wan, taadadakkel a kwarta ni Armando iti bangko. Jak lama ka irwara, tanakanagan kan kuana. Nagbiag tamat akas labak ng idiadata iti sidong na. Ay, di mo la kuman inululpitan ni Angel, tapno addata pa'y laang ijay. Nagsayang nga rod. Agbaligi ko madadadim, tapno maaddaan tayon iti kwarta. Hello, Manang Tina. Naka-alerto kayo kadidita? Ang mga nuan niya ti sumaruno ang mapasamak. Amo dagiti pulis ti amin, Prince. Adada iti asidag, ngamsanda nga agpadlaw. Tapno matiliw da iti akto da iti alalaki no asitgan na ni Angel. Mabutbuteng kamin kini Angel, Manang. Taichat ko kan kuana, amasapul a natural. Tapno matiliw ti awanan baen. Saan na matiliw nga agpaiso? No agpadlaw dagiti pulis? Amo da ti aramidan da ading ko. Sa dalarum kwas, lumaala ti tao ni Angel. Kasanon no tutukan na iti patadem ni Angel, Manang? Sharpshooter dagiti pulis na naglemang. Mabalinda at tamaan ti ima ti mang paturong ka ni Angel. Maamakak iti sumaruno ang mapasamak, Manang. Adamanin sabong kan chocolates iti lamisan kung nga inkabil mo, Armando. Ngamsaan mo ka nan amamimpinsan, tamangan no madiabetes ka. Agladingit aklakit di. Agladingit? Agang angaw ka kadi? Pudno ti ibagbagak, Miss Fe. Napatag ka iti biyag ko. Di na kumamutrabakan, tamangan no mamati ak. Saan ka rabrabaken? Pudno ti ibagbagak. Nulakat kayat na ka. Agkasarta dagos. Saan nga instant ti panagasawa? Ang mga no kaslaka ni Bettina anaranggas nga agsyuman. Mangnamnama ka saan ka anaranggas. Pangaasim, tasi ka kumati agbalin, amadrasta ti anak ko. Apay nga inraman dak idi natiliw da kadag iti polis. May raman ka, taasawa ka. Kadmaysa, maatap kamet. Gaputa rin ang gasam ka ni Angel. Anya kumati ebidensyada? At dagayam nang i-video ka data, iti panagsarsarita ta. Kasano harot itan? Mabalod tadi? Dakkel nga ebidensya ti video. Naalang amin ti saritaan ta, at daw-dawatan ka iti kwarta nga ipawpaw it ni Armando. Nagalasan no mabalod ta adwa. Agbababawi ako ni tinaramid ko. No di na kami binaybayan. Adayo kumaanak irelasyon ka ni Armando. Sumbatam meten at idaldarirag ko kan ka, Miss Fe. Maikariak nga tangag balin ang madrasta ni Angel? Maikari ka launay. Nakita ti kinasingpet mo. Di mo pa'y nakita ti anak ko, ngam nariknak ti panangisakit mo kankwana. Maasya na kamin kankwana. Tawan lakat nga rod inana. Ngam santa kumapay ngagdarasudos. Agpanunot tapay anaing bag. Pinanunot ko na nalaing da ito, Miss Fe. Kat iswadi na kumapaayan. Santa kumaakalaatan ti ubing. Masigurado ka ang mabuteng dayjay ang maaddaan iti sabali manin ang madrasta. Nukasta, mayat kang agbalin ang madrasta ni Angel? Dandanin tiyo umay na dito ay. Iso na saysayaan, niya sidig ko pa yung umuna tirik na kanya. Welcome, Iha. Kadwak ni Titam Fe. Tita Fe? Kwa?
Saan ka nga agbutbutang kanyak, iha? Saan ka naranggas? Papa, kabalay ta ka di? Saan? Saan kaming agkabalay ka ni Papam? Ala, intayo agpasyar, tapno makapasyar kamat ditoy, iha. Iha, saan adakas a tao ni Miss Fe? Ala, intayon iti awis na pagpasyaran. Iti kuma zoo, Papa. Okay, no isuti kayat mo, iha. Ala, intayon. Ato iti orange juice mo, Angel. Sige, ma'am. Vitamin C dayta. Thank you, tita. Ni Tita Bitina. Di nakpay pulos intimplaan iti anyaman nga inumak. Ngam da kayo, kanayon nak nga asikasuan, tita. Nakasaysaya at kayo kanyak. Jak ngamin kayat nga umikay ka kanyak. Di kayat ko, nasaya at ko mati panaglangan ta. Kayat na kayo ni Papa nga agbalin amamik, tita. Umanugot kayo kadi? Nulakat kayat nakaagbalin ama ikadwa nga inam, apay kit din asaan. Kayat ko tita. Ngamin, nasaya at kayo kanyak. Kat masaya at kamat kanyak, Angel. Nasingpat ka nga, anak. No kasta, agkalay sa kayo nga rudan ka ni Papa, tita. Kat manipod ita, awagan kayon iti mama. Kayat ko nga ijay Pilipinas ti pagkalaysaan ta. Kayat ko nga imbita rin dagiti kabagya ka, Fe. Sige, sikat makaam mo, Arman. Ket agyamanak, tagkinaawatan kayo iti anak ko. Pagyamanak matayta, kat ikari, Arman. Ibilang ko ni Angel, kaspud no nga anak ko. Sa anak amarigatan ang mga ramid iti dayta, gaputan na singpat ni Angel, kan nadayaw. Pagyamanak nga rudno kasta. Nakaragragsak kami kan ni Angel. Gaputa simangbay ka iti biyag mi, Fe. Ikarikmanan, Arman. Oray saan ang nagtaod kanyak ni Angel, ngam ibilang ko, kaspudpud no nga anak. Ditan papagayam, tinagibusan, ti serye tayo itaalawas anapauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan.